Welcome back to the YouTube channel. Good morning. Yeah. You must know the government, they know it. I mean, I'm sure for that. Good. I mean, I'm sure for that. Yes. I mean on the two Afika ku Mpanje ku Malawi. So Wanje kulile mosolo banje. Bwana wanga ndaswa kulile mosolo banje. Kulile kwenu tunakuona ni pa social media muli kutupeka kuja muko masulira zikuzina ziwiri zitatu zimene anthu ena ake amalephera kuti angazizwe kuziko. Panonso likukuona ni pano Pakamoso Stadium. Choyamba tifunse ulendo unali banje. Ulendo wanga unali bwino. Panabe jo kutenya yose ndakwanisa kwenda zafika zola mziko muno kupanda sana nene demo dero usanga kuna kuti ndachafika dziko la kwathu kuti chinawesi ndofanya dziko la kwathu sio mwambie ma social media mutu kumaona kuti maka kushout kumene kutepeni kuli anthu ochuluka kwambiri akupuli anthu ambiri akuti opitira 10,000 kuti tifunse nawo kuti anthu amene ali kumene koko ndochokera muzigawo zonse zochokera muziko la South Africa kuti akumana kumweko kapena anthu ali makampo siyana tikunena izi chifukwa kuti mautenga kumabwera pa social media kuti kwakuti kuli anthu okwana mwakuti kufunika mabasi 100 kwakuti kuli anthu kuti kufunika mabasi 100 inuyo ngati munthu kuti munali konko mwachokako mabwera kuno mungatuze sotani zona zenizeni kuti amene angathe kutithandiza pa chipinda chimene tili nacho chakale ndi information yeniyeni imene kufunika mungatuze mutani. Ndiyankhona kuti ku South Africa kuli mavuto chikwa kwambiri. Zinthu zokhuza South Africa yonse kusati only Durban zizokhuza South Africa madera osiyana kumano tikaonesa ku Durban kumene ku zinthu zili kwesi kwambiri makamaka pa Shield Hall zimene zikuthandiza zaonera kuti anthu amacheka madera osiyana ku Durban momwe osakumana pa Shield Hall tikaneza chiwerengero ya ndizoona adi chiwerengero chikupitirira pa 10,000 chifukwa kuti anthu akanabwera biti pa malo mabasi akamabwera kumatenga anthu zikuoneka kuti sanatenge chifukwa kuti ku South Africa ku chiwerengero mokuti tinene kuti pano pa ntchito yotenga anthu ku Joburg kubweretsa kuno ku Malawi tisembekezere kuti itha kusachedwapo pano ntchito ilipobe. Ntchito ilipo sembezo ithapo pano kumano ngati boma lingatengepo mbali kwambiri kuzoona kuti kuthapo pano kumano akamagwisa ntchito njira ngati kumene kupitira mabasi 10 kuzo kutenga nkhayi tayi kumata kaura kubwesa mabasi 50 or 60 kumapita mwamba nje kuti kutenga masiku ochepa ndi kuti zafika 30 June kunenayo mwina pakati kuzomuona kuti tukuyabira. Okay, chabwino timafuna tiziwe kuti patakhala kuthekera kwa anthu amene angathe kuthandiza kuti anthu aja apite kumene kutaku akapulumutsa anthu alololedwa kusala muboma kamene atangopanga mwayi wokha ndi mmene mwakuonera zinthu zimene zilili kumene koko. Tinene kuti saluloledwa kupita okha kapanga kuthekera kwawo chifukwa ena kuti anthu amagwisa ntchito lamulo anthu akumene aja ndi Amalawi ndiyeno zikufunikira kunena kuti anthu ayenda kuthekerawo apeze boma ya Malawi apemphe ndi chikhulupiriro boma ya Malawi singakane lipereka kuthekerako kuti wina yense akuyenda kuti athandize ngati mwindi kuthekera kuti mukhozopereka mabasi okwana 10 mwapita mtsogolo ka imozi kupita kufikira boma singakanize kuza kuchitika kuti ndipo zingachitirenso bwino kuti anthu akuzithandizika mwasanga kwa anthu akuzunzika muzosiyana sana. Munafusa zina nawo amene ndi munthu odziwika amene wamuzi wasina lakini ndani pano nesa tangomona kuti munthu maina kwa kufusa zina nawo ni ndani ndimachokera ku Nsanje ku Fatima ifuze fusolo maliza osikalo maliza ndiwona anthu ambiri amene akuchoka kumene kwa zimayi ambiri akubwera ni mimba kala wapi. Okay, ndiyanka ndizona akubwera ni mimba chifukwa kuti munthu amakhala munthu ninkaza kumana mabero nya makhapo ndi kubereka mwana chifukwa anthu ndi banja kaiza ambiri anthu amene mkuwaona je ndonena kuti ananyamka kunoko ndi akazi awo kupita ku South Africa ndi munthu akumana nkazi ndi mamuna chimene pambezapo kukhani mwana pano khani zena yakwira azimayi kuna mabwera mabasi folo azimayi mbekeza lokauka inasabira ngali nafuza fusolo kuti walo mabasi folo kali azimayi wose mabasi folo noyembekezera mawo basi ena kudira ngali mu kodi no azimayi wabwerawo azimuna awo ena asi yakonko kapena ali konko sili kuziwa neno pamene bobo azimuna awo so abwera kapena sili kuziwa muri yankano ndilo ene. Okay, fusolo ndaimva ndizonadi pala azimayi mukati kuona mabasi amene akubwera papa ndi azimayi amene ali oyembekezera ndi amene ali ndi ana chifukwa kuti azimayi oyembekezera ndi ana amene ali pathuzo kwambiri kuti anthu akukhala pa mphepo eti leno azimayi aja ali ndi azimuna awo amene anapita ku South Africa amene amuna anapita ku South Africa amasaka ndalama koma anaona kuti moyo osupenda kuti chifukwa cha akazi anatenga akazi ndikubwesa ku South Africa by the end of the day anapasana mimba anthu anabereka ndiye ngati kuti amuna awo ali ku South Africa kuna osole pakampo kumayamba kusukuzulira azimayi kuti akhalise kutenga kuti ayidiana kumasukira oyembekezera. Okay, chabwino ase ndifunso kuoneka ndikufunika kwa ndikufunika kwa mtundu wanji kwa kuti munthu ngati uli nzika ya dziko lako
ndikumapanga zinthu zako musiku momo kama business kumapita kumabwera kusiyana kwakhazikika kusiku kwa zaka ziwiri zitatu kumapita kusogolo ukupindula ziko limene lokusiyana ndi kupindula ziko lako kufuneka kwa mtundu wanje ndi chinthu chabwino kwambiri chifonera kuti mukamakhala zonena kuti anthu mudziko kwanu kumatuka ziko kwanu ngati mene muli inuyo ngarompira kusoko mukamagula chinthu mapereka msonkho boma ya kumalawi ndio boma ya kumalawi matukuka pamene kakata nyamata tudapita dziko la ine yake ndimapereka msonkho na kupanga zoti makhaso tukutukuka ziko ndiye chinthu chabwino kwambiri kukhala dziko lako uzipanga chitukuko mdziko yako ndi chinthu chofunika kwambiri kuti chitafuna chitongwa pakati mwanga okay nani funa fusena sindizwa ngati fuso mali fusa kale okay anthu ena kuti watamisa pesa abanga kufumu wao amasankha na mafumu amayo kauka zona zinthu zimene zinzabuza pachamati mvula yakagwa kuchuluka zolira lira fusimene ndi abuza kusafika kudwera semena kuti wini mfumu pakana kagandi kuti ndo lamwe kukapo munthu ngati atumizidwa ndi dziko ku Malawi kuti akhale ambassador South Africa pakana akagwire ntchito yake kuthandiza ku South Africa ndikuti munthu anatumizidwa kutengera ndi boma koma munthu ngati semena kunyamuka ngati paine ndekha ndimakhala ndi bufu na zolo kuzokhala ku dziko okay ena kumayimba mafono mari yefe tili bwino amene kumatomesa amene akhala kuzimalata kumene life kuno kwabwino bwino Cape Town kumanengera motani okay ndakumva ndimene ofisi ya funswano yazi ndimune yanuzo ndizona komanso ndikhoza kutsutsana nazo zinthu zikusankha kwa munthu aliyense amene akukhala malongo koma ekaika amene ali illegal in the country ngamene akuthamatsidwa mu dziko whether kuti ukhala mu container whether ukhala ku nyumba yabwino ngati ndomwe ndimakhala kumpanda kwa mwini koma ndachoka akodi ngona nyikumenya ilili ndikukhala kumpanda koma kuyenda ndikhoza kumana ndi chochuzo kwa chizotezo zili kunja osati nyumba umazocha manyumba zizazona zono ambiri mwanga ocha manyumba jani zocha manyumbazo sizona chifukwa kuti anthu amaocha manyumba ndi kuti amakhala ndi zifukwa zawo amene akuotchana manyumba kwa Malawi sanapite nyumba ku South Africa Malawi amangopanga lindi ndio zisona zona kuti mungapite kwa nyumba yawo ili ningo ipanga lindi sizati lenga takochana nyumba akuotchana kuko koma sati akuotcha chifukwa kuti nyumba mumukhala fuli koma mesa amati ukakwatira konko makhala fulu ndizonama chifukwa ngati mungapite ku South Africa chikakwatira kumene koko sinu mfulu muliso mavuto ako ngati kuona kuti pale anthu ena ake mwina pakampu paja ngati mwaona sepa mawe nali nzula amene akumalira omba kuti mwamuna aja Afrika mana kwatira kumweko kuzokhala ndi ana 4 or 5 koma ndibe 4 na mdziko ngati ulibe mapepa ngati ulibe mapepa dziko icho kufuna munthu amene mapepa akhali mdziko komanso likationese anyamata amene akupanga matemu aja akumisaso the point chifukwa pali anthu ena akoti ali mapepa komanso akuthamangitsa mdziko yene ngati unaona kuti muziguli ofulu mukwatire ku South Africa simuziguli ofulu komanso mkuta muvuto musizasona amene afuna badwe okay nanga bodi akamathamangisa mucha amati mwina ampeza nzimayi uli mwina mwake sakoneka zabwino bwino ndisika nota akoneka zalukushapo amapeza kuti nzimayi chakumamenya wooneka zabwino bwino chamatenga zabwino bwino zimakhabwa zimenezo sinikwembeza zingachitike for wose ni maforeigners ndi akumamenyedwa konse okay ndi pala ndene anagwidwa anakasiya kundende kwawo ndena kumagwirira kumakomo ndi amene akundende chamatenga sokase kulomwili kapena chawasiya kucheka ifene ura kundende anagwira kamba kuti anapeza ndi mlandu anapita kundende anapita court amene aja angupita kazipireka okuma kunde sikuteka ngarudi kundende uyeni yaudikire process ya boma ndi ya court meninga endene pakaza pakibeti kuti through the government of South Africa okay simamva zokuti sikana wina wake sunali amapanga sauto lankani ma social media amu kunabera mabasi kumene ku aboma South Africa ndikwatenga anthu atakushauri kuti mabasi awa akufuna kutengera kakuseni kwanu akuwatenga kuwapitisa kulendera siri kusowa kuti anthu amene acha umoyo wawo popeza kundende ndi pa ground konsemo ndi malo ovuta komano kundende timazowa kuti ndikovutiratu umoyo wawo ulipotana anthu amene zinthu ziya zinkafuna kuchitika koma sizinachitika ina bwana boma ku South Africa poona kuti choyingo pamalo kuchachuka kwambiri nena pakachiganizo kuti atenge anthu aja apite akasiye kulindira kuti apungulepo anthu aja komano titaona situation yoti sizosalola kuti anzathu sanalawe apite akhale kundende tinapanga matemo paka natural gamoda police anzathu natuluka ndeno ponawo chimene ngakuzinyonya kuti kulibe aliyense amene anapita pakampa aja ali ku police kulibe aliyense ali free anthu amene akozedwa mu venaja anasisudamo ali pamalo pomwepo okay na kubera ina kunena kuti kuno kwa kumabwera azimuna anakwatira konko amari ngaso zikaza konko mabwera nazo sizinachitika aphike ngati mwana investment yakuti pali mkazi unaka amene akudanda laona kuti mamuna aja akupita zosatheka zimenezo amene yasangala kulowa muziko mu fana nawonso muziko muno azakhala sona wonse mafona opanda wepa ndiye kuti azayina society instruction of government of Malawi cheka basi tutabomba ndaunya ndengwa nawo basi